A matu ngwipyaw kabu gara mai ai chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu na, nu wa ni hpe e, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a na mying ningsang hta e, kalang mi bai shakram yu nngai re ai. Dai ni gaw nu wa ni e, Pentekoti ngu ai nhtoi langai mi re ai. Pentekoti nhtoi ngu gaw kaning re nhtoi re ta nga yang, myit sha anhte kahti galai hti ma wa aten hta e, Kasa laika daw kaba 2 hta e, anhte jawm n-gun la ahkying aten hta e, Karai Kasang a dat ya chyoi pra ai Wenyi, shi hpe e hkap la kamsham ai ni hpang de du rai nna, shanhte a na buga n bung hkat ai mi rai timung, tinang a ga hte e shada da, mahkri shawn chye na hkawn hkrang lu na chyeju lu la rai nna, dai hta grau nna kasa Petru gaw, anhte a matu gawng malai hkungga tai let e si hkam wa sai Madu Yesu Hkristu a na hkye hkrang la kabu gara shiga hpe hkaw tsun hkai dan ai ahkying aten hta e, nawku hpung hta e masha 3000 ram jat wa ai. Dai kaw na ni gaw mungkan shara shagu hta chyam bra, Galile mungdaw na ni sha n re gaw i, shara magup e chyam bra nna, dai Madu Yesu Hkristu a na kabu gara shiga hpe e gun hkawm, sakse tai ma ai marang e, ya dai ni nang e anhte karing karang e tawng ya mi nga yu sai amyu ni rai timung, Karai Kasang a kashu kasha tai wa lu ai ahkang aya lu ai nhtoi re ai. Yang gaw, Pentekoti nhtoi ngu na anhte tsun dat ai aten hta, gara nhtoi hta wa ang a ta nga yang, Easter masat laban ngut ai hpang hta e nhtoi 50 ya ahkying aten kaw wa ang ai poi langai mi rai nga ma li ai. Dai hta e grau nna, shi a labau hpe anhte hpe yu wa ahkying aten hta e, ndai gaw Israela amyu sha ni a na poi lamang lamyi laman ahkying aten hta e, Madu Yesu Hkristu a na anhte hpe hkye hkrang la ai magam bungli byin tai wa na, ninggam langai hte langai rai na byin tai wa mabyin nga re ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, Shalai wa poi ahkying aten hta e, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta e, anhte a matu jen hkam ai lam hpe e anhte mu mada lu ai. Dai gaw Israela amyu sha ni htaw yubak mayam lit hpe i Egutu mung e gun nga ahkying aten kaw na, shalawt dat ai nhtoi ngu hpe prat tup matsing nga na Israela amyu sha ni gaw Shalai wa poi ngu hpe galaw. Yang gaw, tinang a na mungdaw mungdan ni bai lu wa re aten hta htaw, jaw jau laika ahkying aten hta shanhte hpe i atsawm sha rai na masat tawn da, tara ni hpe jaw ai. Gara aten hta e, gara hpe nanhte dum nga mu yaw, ngu na tsun ai hta e, nanhte lani mi mungdaw mungdan ngu na lu wa ahkying aten hta e, tinang a hkauhting hkauna ni lu shachyen shaja nna, shawng ngai ai nsi ni ai si ni hpe shu la dan la nhtoi, shawng ngai nsi nai si hpe hkungga nawng ai nhtoi, dai gaw Shalai wa poi a na nau n na ai aten hta byin ai mabyin masa rai nga. Shanhte a na calendar hku na nga yang, e jang Yesu hkrung rawt ai gaw, shawng ngai ai nsi nai si ngu ai nhtoi hta e Yesu hkrung rawt ai. Dai hta e, nhtoi 50 ya wa ang ai ya ndai ahkying aten hta gaw, shanhte a na buga ginra ni hta e, mangai lahkawng lang ngai i, May shata hta kalang mi ngai ai, dai ngut ai hpang, fall aten hta i, n shung rai n shang shi wa aten hta kalang ngai ai. Yang gaw, ndai Pentekoti nhtoi wa ang ai nhtoi gaw, wheat nga i, wheat hte barley hpan lahkawng hpe shanhte hkai ma hta wheat, anhte hku na n-gawng rai ga ra nga, n-gawng mangai wa ngai ai ahkying aten hta e, shanhte a na poi dabang ni hpe e grai rai na, alum ala rai na, pyaw pyaw law law rai na galaw ai ahkying aten hta, ndai nhtoi wa ang ai rai nga. Sawn dat yu ai ahkying aten hta, Yesu wa anhte a matu gawng malai hkungga tai, si ai ni kaw na shawng nnan hkrung rawt ai. Shawng ngai ai asi langai tai wa, anhte a matu hkrung ya Madu. Nhtoi 40 ya sape ni hte nga rai nna, Yesu sumsing mungdan de lung wa na, 10 ya ngu ai nhtoi, ngu mayu gaw, si, hkrung rawt ai nhtoi kaw na, nhtoi 50 ya wa ang ai ahkying aten hta e, ndai Chyoi pra ai Wenyi ngu shi jaw tawn da ga sadi du ai. Israela amyu sha ni a poi labau ni hta bai yu ai, ndai Pentekoti ngu gaw, ndai Greek ga rai nga ai, Penta ngu gaw 50 hpe e, shi gaw gawng malai tai rai nga ai, nhtoi 50 ya. Shi a na labau Israela amyu sha ni kaw bai rai jang gaw, ndai, ya, dai ni tsun nga, Pentekoti nhtoi ngu ndai gaw, shanhte a ga hku na Shavuot nga na tsun ma i. Shavuot ngu gaw grau na bai sa tang ai htaw, shanhte hpe Egutu mung na woi shalawt wa nna, Sina bum kaw e shanhte wa but ai aten hta e, Karai Kasang shawng nnan ga shaga nna, jep ai tara kanu 10 hte rau sha rai nna, Israela amyu sha ni hkan nang hkan sa ra ai tara ni hpe Karai Kasang wa jaw ai. Dai hpe prat tup jaw lup matsing nga na matu Shavuot. Nang ngai anhte Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai ni gaw, Karai Kasang a myit ra lam ngu ai hpe hpaw hpyan dan ai, tara ngu ai hpe nawng e dum nga na matu, dai hta e prat hkrun lam hpe gaw gap na matu, Israela amyu sha ni galaw. Dai gaw ya dai ni anhte Pentekote nhtoi ngu byin wa na i, dai ni Hkristan ni hku na gaw Shavuot ngu ga hpe n lang ai, Pentekote nhtoi ngu ai hpe madaw anhte lang rai na anhte galaw nga ahkying aten re ai. Ya gaw dai nhtoi hta e, n kamsham ai ni mada, kamsham ai ni mada, Chyoi pra ai Wenyi gaw i, awn nlem zawn yet i du ai, anhte hti la saga i. Chye na hkawn hkrang ai, dai kabu gara shiga hpe shada da, amyu ga n bung hkat ai, nga ginra n bung hkat ai rai timung, Karai Kasang na hpaw hpyan dan ai chyeju ahkang e ya, dai Chyoi pra ai Wenyi a galaw ai magam bungli hta shanhte chye na hkawn hkrang lu ma ai. Dai lam ni hpe ya dai ni nang e anhte Pentekote nhtoi hta e, anhte gara hku n-gun la na, dai rai majaw dai ni na mungga ga baw hpe, Chyoi pra ai Wenyi a ningja ngu nna jaw tawn da nngai re ai. Dai gaw mi Pentekote nhtoi a na lam hpe lami tsun dan sai i. Yang gaw Chyoi pra ai Wenyi, nawku hpung ni hta hkan na langai hte langai hkam la yin la lam gaw bung hkat na gaw n re ai. Nkau mi Chyoi pra ai Wenyi nga jang, tinang hpe ahkying aten shagu hta atet kahte taw zawn e na hkam la ni mung nga i. Lama ma, magic, lama ma zawn e na byin wa na hpe i, machyi makaw byin taw nga ni hpe ma kalang ta adung, ading jan rawt tsap hkawm amyu myu rai na, mai tsai mat na hpe Chyoi pra ai Wenyi bungli galaw ai, ngu hku na anhte chye nna, shing rai mung kalang lang jang Wenyi hpe rawt shung ya nga di na, shinggyim myi hku yu wa yang gaw, i, lama ma htan kasawk wa zawn zawn she rai hkra rai na, namik kumla dai ni hpe anhte dai hku na chye na ga ai. Yang gaw ya dai ni Chyoi pra ai Wenyi a na ningja lam ngu ai hpe, dai ni nang ngai anhte hkalup hpung masha ni hkam la yin la ai gaw, dai rai namik kumla hta grau nna, dai ni chyum mungga hta anhte hpe e shadum jahprang tawn da i, Chyoi pra ai Wenyi ngu hpe anhte gara hku chye na hkap la ai, ngu ai lam hpe e anhte loi mi myit yu ga. Chyoi pra ai Wenyi gaw, dai Pentekote nhtoi ahkying aten hta sha du sa n re ai. Hpan da ai maumwi hpe anhte hti wa ahkying aten hta e Chyoi pra ai Wenyi, dai hpan da ai Karai hte rau rai. Dai majaw anhte gaw Kawa Kasha Chyoi pra ai Wenyi gaw masum rai timung langai sha rai, Triune God nga ye. Dai Triune God hpe anhte ni hku na hkap la. Langai mi n lawm yang mung, bungli n byin ai, dai masum hte gaw, dai ni nang ngai anhte shinggyim masha ni a na hkam la na, hkye hkrang la ai chyeju ngu ai lam hpe shabyin na lam hta e magam bungli galaw. Ntsa lam anhte chye na na matu nga yang, Kawa Karai Kasang hpan da ai magam bungli hpe galaw ai. Dai Kawa Karai Kasang ngu ai, Karai Kasang ngu ai gaw sha gaw rai nga i tim, Kawa shara kaw nga nna, anhte a na, nlang hte a na daju hpan da ai Karai hku na shi nga. Dai gaw dai hpa, Kasha ngu ai hku na anhte hpe jahpaw jahprang ai ngu lam hta, anhte shinggyim masha ni dai Kawa Karai Kasang hpan da ai ga na, ga hpe madat nna, lale nna, daw hka mat ai kanawn mazum masa lam hta bai kalang bai mahkri shawn htingrai htingrat la na matu, anhte hpe mawai la na matu, anhte hpe dai chyeju lam hta hkawm sa lu na matu, Kasha shara kaw nga nna shinggyim hkumhkrang dagraw nna anhte hpe hkye la ai Karai hku na magam bungli hpe galaw ai. Hkye la ai Karai shi a na magam bungli hku na dinghta mungkan ga ntsa hkrang shapraw ngut ai hpang, shi anhte hte rau, nang ngai anhte hte rau n nga taw i, hkum dek. Rai timung, shi a na gawng malai tai na, Chyoi pra ai Wenyi, maga mi hku na gaw, anhte hpe karum kahtau ya na, helper i, karum kahtau ya na ngu na tsun dat ai ahkying aten hta, anhte hpe makawp maga wa re, prat hkrun lam hta, nang ngai anhte hkrai hta n mai shim ai i, anhte na singawm sa lam hta, aw, dinghta mungkan ga ntsa, pra taw nga gaw, ngai hkrai shingtai n rai nga hkra, ngai hpe hkye la Yesu ngai hte rau rai nga ngu ai, dai Karai ngai hte rau rai nga ngu hpe e, shadum jahprang ya marang e, anhte n shim lum ai aten hta, anhte hpe shim lum ai chyeju jaw ai hku na anhte hpe karum ya ai. Dai kaw sha anhte n ngut nga i, anhte hpe a na singawm sa lam hta e, okay, shim lum ai chyeju lu sai, prat hkrun lam hpe gara hku rai na anhte kaning re ladat hte anhte gaw gap na re ta? Nang ngai anhte yawng chye chyalu ngai n nga. A yang gaw, Karai Kasang a myit ra lam ngu hta anhte singawm sa lam hpe gaw gap lu na matu, mungga hta law law lang tsun ai, Karai Kasang a myit ra lam hta hkan nang hkan sa ngu tsun ai ten hta e, Karai Kasang n ra n tsaw ai lam ni hpe anhte gara hku shawng koi yen na re ta? Dai majaw yubak ngu hpe anhte hpe htawng madun ya hku na, i, ndai gaw ngai n mai sa hkra, n mai sa kapru ai, ngai hpe kalang jasan seng dan da ya sai magam bungli hta ngai n mai sa kajam nga ngu nna, anhte hpe sharin ya. Sharin ai rai majaw, anhte na singawm sa lam hta n kaja lam kaw na sharai la lu ai i. Sharai la lu nna, mai kaja singawm sa lam gaw, Karai Kasang sharawng awng ai chyeju hkrun lam hta anhte hpe hkawm sa lu na matu, anhte hpe ahkying aten shagu hta e bau maka sharin ya nga ai. Gara hku na naw karum ai. Dinghta mungkan ga ntsa anhte prat pra sa hkrung ai ahkying aten hta e, dinghta na prat hkrun lam sha n re law, nu wa ni. Nang ngai anhte dai ni kamsham ai ngu na tai wa ahkying aten hta e, what next after the death in this world? Ndai mungkan hta anhte lani mi na nhtoi hta ugum jan shang du wa aten hta anhte asak prat dai kaw ngut mat sai i? N rai nga ai. Dai hta ngut ai. Anhte hta e galoi mung n htum n mat ai wenyi ngu naw nga taw me, dai wenyi singawm sa lam a matu htani htana mahkam hkam ya na, lam pau ya ai wa. Dai Wenyi hpe anhte dai hku rai nna, anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni hku na gaw, dai hpe yin la nga ga ai re ai. Chyoi pra ai Chyum laika hta e, 1 Petru daw kaba 2 kaji 9 hte 10 hta, nanhte chyawm gaw, nsin kata de nna shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang ai wa a dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga. Shi a dan hkung ai magam gaw, dai hkye hkrang la ai magam bungli hte seng ai kabu gara shiga hpe e shabrawng dat ya myit ga. Lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu hte Karai Kasang a lanu lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Dai hta e, dai ni anhte Chyoi pra Wenyi hte seng ai lam hpe anhte myit wa ahkying aten hta e, i, nang ngai anhte zawn san ai ni hpe wa, chyoi pra ai masha ngu ai jahpan hta e shalawm la ngut chyalu rai nga ngu hpe, nambat langai anhte myit dum la ra. Amying wa gaw chyoi pra ai ni nga na me anhte shaga hkrum nna, chyoi pra ai hpunda hte seng ai prat hkrun lam hpe anhte n gaw gap dam ai rai yang, kaning hku rai na, anhte na prat hkrun lam hta e, anhte shi a na mai kaja ngu dai chyoi pra san seng ai hpunda hpe anhte shadan shadawng lu na rai nga a ta? Dai rai majaw, Satan a na maw mawn ai lam hta anhte na singawm sa lam hpe myit shagu nga dingsa gaw, Satan maw ai agang chyalang re ai prat hkrun lam hta, anhte a na singawm sa lam hta myit na re, tsun na re, galaw na re, hkawm sa na re. Rai timung, ya nang gaw e ga kaba kasa Petru gaw tsun nga i, kamsham ai ni hpe e dai chyoi pra ai amyu nga re majaw, ngai myit wa yu ten na, e, ngai hkam la ai nye a singawm sa lam na hpunda wa, chyoi pra ai ngu ai hte seng ai lam hta ngai n gaw gap dam ai rai yang, ngai chyoi pra ai masha byin tai wa na matu tsep kawp n mai byin nga ai, ngu ai hpe e, nambat langai sharin la hpa langai mi hku na anhte mu lu na re ai. Kasa Pawlu mung kaning nga tsun a ta nga yang, nanhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu ni rai nga nna, Karai Kasang a Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga malit dai hpe nanhte n chye nga myit ni? Sara kaba Ola Hanson na gaw, chyoi pra ai Wenyi rawng nga malit dai nga jang gaw, we have already received it. Dai majaw, kalang lang anhte gaw mahkawn hku na jaw gaw mahkawn pyaw li, chyoi pra Wenyi anhte gaw shang re. Nu wa ni anhte myit yu ra na lam gaw galoi mung, nang ngai anhte kawa kasha chyoi pra Wenyi hta a mying ningsang hta, myit malai hkalup hkam la ai shani kaw na chyoi pra ai Wenyi gaw nang ngai anhte hte rau sha rai taw sai ngu hpe anhte dum ra. Rai timung, kalang lang anhte singawm sa lam hta e, tsawra ai ni hte rau nga tim ba naw, rau nga ai kumla n shapraw taw gai nga re lu. Nga taw dum ba n dum ai. I she alai taw, nye makau kaw nga taw, nye ningrum ningtau hpe ngai ahkyak n shatai kau ai aten, manu n shadan kau ai aten. Dai hta grau na, shi n ra ai lam hpe hkrai hkrai hte sumpum di galaw hkrup kaw nna, shi ra ai lam hpe galaw na, malap mali rai taw aten, gade law ma ta ta. Dai majaw, anhte praise and worship kun woi hkawn ai shaloi, chyoi pra Wenyi ngai kaw shang rit nga di na, aging agang bai e, jaji jagang a bai, anhte bawp hkalum la na matu maw taw. Ya nang kasa Petru ni nga, kasa Pawlu ni nga, kasa Pawlu gaw ya nang Korinhtu hpung masha ni kaw shagun ai laika 1, daw kaba 3 kaji 16 kaw tsun ai rai nga. Dai chyoi pra Wenyi gaw anhte hta rawng nga chyalu re ai. Marai langai ngai gaw Karai Kasang a nawku htingnu hpe sharun shabya nga yang gaw, Karai Kasang dai wa hpe sharun shabya kau na ru ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a nawku htingnu gaw chyoi pra nga ai, nanhte mung dai zawn rai nga myit dai. Dai ni Pentekote nhtoi hta e, nang ngai anhte le, dai myit malai hkalup hkam la shani kaw na ngai hte nang hte rau nga na matu nye a singawm sa lam hta e shara la sai. Chyoi pra ai Wenyi hpe wa anhte dum ladum rai na, shi hte rau rai na, anhte prat hkrun lam hpe gaw gap nga ga ai ngu hpe e, dai ni Pentekote nhtoi hta e anhte myit yu ra na re ai. Dai ni nang ngai anhte Hkristan tai nga mung tawng ya mi rai sai i? U, Pentekote nhtoi hta e, wan nlem zawn du wa ai chyoi pra ai Wenyi a lam hpe sha anhte myit mada nga n re sha, nang ngai anhte lu la magang sai dai chyoi pra ai Wenyi a na, anhte hta shanu nga chyalu re ai prat hpunda hta e, nang ngai anhte gara hku gaw gap na re ta? Dai majaw chyoi pra ai Wenyi a na ningja lam hpe anhte lam mali hku na anhte jahta nna, dai ni na mungga hpe hpungdim na re ai. Chyum mungga hta e, dai lam mali hpe garai n tsun shi yang e, jaw tawn da ga sadi ni a na lam hpe mi jahta yu ga. Myihtoi Ezekiela a lakhtak ni hkan e ndai lam hpe tsun ai, rai timung, anhte grau na dai ni na ahkying aten hpe e loi mi kadun ai hku na tsun ga nga yang, anhte hpe hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu, dinghta mungkan ga ntsa du wa ten hta, dai shi hkawn sek gaw, dai Chyoi Pra Wenyi a e marang e na um na sin rai wa nna, shi shadang sha shangai na ra ai. Shi a amying hpe Yesu ngu na shamying na ra, kaning rai nme law, shi gaw tinang a amyu hpe yubak kaw na hkye hkrang la na wa rai nga ai. Christmas aten hta anhte grai na sai i? Madu Yesu gaw dai Chyoi pra ai Wenyi a marang e na um na se, shi hkum shinggyim hkumhkrang dagraw ai ahkying aten hta Chyoi pra ai Wenyi ngu ai magam bungli lawm nga ai. Maga mi de hkalup sara Yawhan, byak nga ai shinggyim wuhpawng masa lam ni hpe yu nna, myit malai lu Karai Kasang a mungdan ni ra ai, nga na hkaw tsun hkai dat. Dai ahkying aten hta Madu Yesu Hkristu hkalup hkam la ai. Du ai hte Yawhan chye ai, ngai nang na gyepdin hpe pa raw ya na matu ngai n ging dan ai, n re ai. Htawm hpang na ni mung dai hpe matut na galaw na matu, shi hpe hkalup jaw na matu Yesu tsun. Hkalup hkam ngut ai hte, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte yawng chye ai, hkru du zawn rai nna du sa ai, sumsing kaw na mung ndai wa gaw, ngai tsawra ai nye a kasha rai nga mali ai, sakse hkam. Ngut ai hpang, sasana magam bungli ngu ai, dai kabu gara shiga, anhte shinggyim masha ni yubak kaw na lawt lu na matu, mungdan a lam hpe Yesu hkaw tsun hkai dan ai, dai mungdan ngu gaw kaning san ai re, dai majaw sumsing lamu a mungdan gaw, sumsing lamu a mungdan gaw ngu jahkring hkring ga baw dat na Yesu tsun. Dai mungdan hpe e wa gai manu ai htuk ai lam hpe tsun na, shinggyim masha ni shang mayu, gara hku shang na, ngai hpe kamsham ai wa dai de du lu na re. Kamsham ai wa dai de du lu na ni, kamsham ai ni, dai mungchying sha ni tai lu na ahkang lu sai da, dai dinghta kaw mi naw pra timung, Karai Kasang a na mungdan a mungchying masha hku na, tinang a sanggawm sa lam hpe gara hku myit mang tsun shaga galaw hku bai hkawm sa na. Dai majaw anhte chyum mungga hti ga, hti ga ngu na law law tsun taw nga i, bum ntsa e hkaw ai, Sermon on the Mount, daw kaba 5 kaw na daw kaba 7, Mahte a kabu gara shiga laika hta e, dai sumsing a mungchying sha ni, myit ging ai myit jasat, tsun shaga ging ai n-gup n-gau hte kaning hku kaning hku tsun na, kaning san ai ga hpe n mai tsun ai Yesu hkaw nga ai. Sanggawm sa lam hta gara hku hkrang shapraw na, mungkan hta jum tai, ninghtoi tai ngu ai daw jau ai magam bungli hte e galaw ra ai. Dai galaw lu na, hkai hkum tsang lu, lu na sha na, bu na hpun na, oh, prak na hkaw law pan ni, dai ntsa malen kyen ai u ni hpe yu, dai yawng, dai lam ni hpe tsun dan. Sape ni shim lum ai lam lu la, masha wunawng wa shi hpang hta hkan nang ai. Rai timung, Karai Kasang n dat da, shi a na ahkying aten, dinghta magam bungli ngut mahka hta e, shi a na wudang hkrun lam a matu tsun dan ai dan hta, sape ni myit kaji ai. Yawhan laika daw kaba 14, 15 ni hta anhte hti maw wa dan hta, farewell speech rai nga i. Sape ni myit kaji wa. Myit kaji wa dan hta Yesu kaning nga tsun a ta, nga yang, Yawhan a laika daw kaba 14 kaji 16 gaw, ngai mung Wa kaw hpyi nna, Wa mung nanhte hte prat tup rau nga na matu, tengman ai hte seng ai Wenyi ngu ai shalan shabran ai wa kaga, nanhte kaw shagun dat ya na re. Daw kaba 14 kaji 16 hta ding nga tsun ai, 26 kawp ai wa du ten hta, nye a Wa e, nye a amying hte shagun dat na ra, shalan shabran ai wa ngu ai Chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte hpe lam magup sharin ya nna, ngai nanhte hpe tsun da ai ga yawng mayawng, nanhte hpe shadum jahprang ya na ra ai. Ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta da ya masade ai. Nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw da made ai. Mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw made ai n rai. Nanhte myit hkum raw myit, hkrit mung hkum hkrit myit. Chyoi pra ai Wenyi du na ga sadi hpe jaw ai hta, ya dai ni nang ngai anhte chyeju shakawn let nawku daw jau nga Pentekote nhtoi hta du wa ai. Dai chyum mungga gaw e, jaw tawn da ga sadi n hkum tsup ai langai n nga ai. Chyum mungga hpe jat bang na ma hkum sagu, shaw kau na ma hkum kajai ngu dai rai nga i. Yawng hkra gaw shi hte shi tup hkrak ai na, mungga hta ga sadi jaw da hte maren, ya Pentekote nhtoi nta sape ni gaw du ra ai. Mauhpa magam bungli byin ai i. Pentekote nhtoi na zawn zawn na Chyoi pra Wenyi wan lem gaw, dai sape ni shagu hta e matut na n du sai, nu wa ni dai shani kaw na. Rai timung, dai nhtoi hta e Madu Yesu jaw tawn da ga sadi a na sakse hpe mu la ai. Shi a hpe kamsham ai, shi a hpang hkan nga ai sape ni dai shani kaw na myit ningja rawt nna, dinghta mungkan ga ntsa na shanhte hpe shagyip shagyeng nga ai, shanhte hpe sharu shatsang nga ai, shanhte hpe jahten jabya nna, sat zingri nna, hkrit tsang ai lam n nga ai sha na, dai kabu gara shiga na sakse ni tai majaw, ya dai ni nang ngai anhte ndai shara kaw dung nga ga ai re ai. Kasa Petru, dai mabyin byin ngut ai hpang, shi mungga ni hkaw, machyi makaw ni hpe shamai sat sa ai. Mau na zawn re magam bungli ni hpe e shi prat hkrun lam hta ningja sharawt wa ten hta, masha ni law law mau i. Kaw ndai wa Galile masha n ni, nga hkan sha masha n ni, gara hku na ndai magam bungli hpe lu galaw wa ta? Shanhte na sangawm sa lam hta hkrit tsang ra aten ni mung law law lai na sai. Kyin dut ai ahkying aten, kawsi hpang gara hkrum ai aten, kaning rai mabyin mung nga na sai. Rai timung, shanhte myit dum ai lam langai mi gaw, Chyoi pra ai Wenyi a na ningja lam hpe myit dum nga ma ai. Dai Chyoi pra ai Wenyi hta na ningja lam ni gaw, langai gaw hpa baw re ta nga yang, shalan shabran ai wa re ai, shalan shabran ai wa re. English gaw comforter. Dai majaw anhte hpung up sara ni shaman ai hta e, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a na akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n gaw ngu ai shawang myit hte, dai Chyoi pra ai Wenyi ngu ai kanawn mazum, mahku mara, shalan shabran, shadaw shangang, chyeju lam hta lam pau ai lam ni kaw na, dai kaw na gaw, mai kaja lam ni yawng hpe anhte tsun ra ngu, dai rai nga ai. Nambat langai chyum mungga gaw asan sha mu lu, Chyoi pra ai Wenyi, anhte hpe shalan shabran ai wa re ai. Mungkan lam ni hta e, anhte a na singawm sa lam ni, myit kanyung mat ai ahkying aten ni law law re ai. Nang kaw ma tsun ga sai i, myit kanyung ai lam law, myit law wa ai, myit law jang myit shaw shi shap ai, myit shaw shi shap jang myit ru myit yak ai, myit ru myit yak ai lam law jang myit hten ai, myit hten ai lam ni sumpum wa jang myit htum ai de gale wa ai. Anhte singawm sa lam shawng lam ngu hpe n gun n rawng mat ai i. We are discouraged by the challenges of the world. Hpa majaw, dinghta myit, dinghta myi hku na ha yawng, anhte wa hkrai shingtai zawn nga hkam sha mat ai. Dai shaloi, dai Chyoi pra ai Wenyi gaw, nang hkrai chyu n re law, hkai hkum kanyung taw, nang hpe hkye la ai, ngai, Emanuela Garai hku na nang hte rau rai nga ai. Lam magup hpe jaw nang e dang chye lu na n re ai, dang di lu na ma n re ai. Rai timung, anhte hpe karum ai wa, comforter, maga mi hku na nga advocate, helper ngu ma tsun ma i. Dai wa anhte hte rau rai nga. Madu Yesu Hkristu shi nan tsun dan da ga sadi hta e, nye Wa e nye a amying hte shangun dat na ra ai, shalan shabran ai wa ngu ai Chyoi pra ai Wenyi. Shi hkawm wa sa wa sana re lam hpe jahta yang gaw, sape ni kanyung sai gaw, myit hkum kaji, nanhte chyu hkai n rai na re. Nanhte hpe e shalan shabran ya na, yawn ai, hkyen ai, kanyung ai kaw na shalan shabran ai chyeju lu lang ai shawng lam hte jasat na matu, n-gun jat ai i, n-gun jat. Yesu dai chye nga, hkai hkum tsang, tsawra ai nu wa ni. Dai ni dinghta mungkan ga ntsa anhte pra ai ahkying aten hta e, kadawn ai lam ni law law a majaw, anhte na a singawm sa lam hta e grai kanyung mat ai aten ni grai nga na re ai. Dai ni Pentekote nhtoi hta nang ngai anhte myit dum la, aw, ngai shi hpe nye a madu hku na myit masin kaw na kamsham nna, n-gup n-gau hte nye a madu hku na yin la shani kaw na, ngai hpe hkye la ai Yesu, ngai hpe galoi n kau da ai, ngu ai myit ningja hpe dai ni anhte hpai wa ra na re ai. Shaloi, kanyung nga ai myit kaw na anhte bran wa na ga ai. Lahkawng hta e, Chyoi pra ai Wenyi a na ningja gaw, sharin achyin ya na wa re, shadum jahprang ya na wa re ai. Shalan shabran ai wa ngu Chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte hpe lam magup sharin ya nna, lu na sha na sharin ya nna, bu na hpun na sharin ya na sha hkai n nga da i. It's not very exclusively n re i, yawng malawm magawm lawm, lam magup sharin ya na re. Mungkan ga ntsa pra ahkying aten hta anhte lata la professional langai hte langai gaw bung hkat na n re ai. Dai hta e, anhte hpe sharin achyin ya na re. Dinghta mungkan ga ntsa na profession sha re, n rai nga, tsawra ai nu wa ni. Nang gaw sharin ya na re, ngu na tsun wa aten hta e, nambat langai anhte yin la ra gaw, Karai Kasang a na myit ra lam gaw hpa baw rai nga a ta, ngu hpe nang ngai anhte nambat langai sharin la na matu grai na ahkyak. Kalang lang gaw, anhte gaw hpang hkan kaja hku na she anhte nga timung, anhte hpe woi awn ning shawng nga ai wa a na myit ra lam hpe anhte n chye sha rai nna, tau ta mat taw nga ai aten ni gade law mat sata, gade law mat sata. Woi awn ning shawng ai ni nga hta e, hpang hkan ai ni mung, dai woi awn ning shawng ai na myit gaw hpa baw rai nga ta, gara maga de yawng wa nga ta, ndai lam hpe hkan chye na. Dai hpe sharin shaga ya na, sharin achyin ya na re ngu na tsun wa ahkying aten hta e, Karai Kasang a na myit ra dai ni nang ngai anhte nawku htingnu hta e nga nna, shi a na hpang hkan, shi hpe kamsham ai hku na anhte nga ga ahkying aten hta e, Karai Kasang a myit ra lam gaw hpa baw rai nga ta, ngu ai hpe e, anhte hpe e shachye shachyang la na gaw, dai Chyoi pra na lit re ai. Anhte shinggyim masha ni a na daw gaw, dai hpe e hkaja la na lit, dai ni nang ngai anhte lu ai ni rai nga ga ai re ai. Nambat masum hta e, mara madi madun ai chyeju hpe e jaw ai wa re ai. Sharin shaga ya nna, ngai nanhte hpe tsun da mada yawng hpe nanhte hpe shadum jahprang ya na ra ai. Shadum jahprang ya na ra. Shadum jahprang ai ngu gaw sharai na matu re, mungga gaw law law lang tsun ai i. Kalang lang gaw anhte gaw yubak re ai hpe e anhte chye ga ai. Rai timung, yubak lam kaw na anhte n koi sha na, anhte shanang ai ni she anhte malawng maga la tai tai re ni rai ga ai re ai. Dai ni Chyoi pra ai Wenyi a na lam hpe anhte myit nga ai ten hta, law law lang anhte kaw du ai mai kaja hte seng ai, aw, ndai shara kaw gaw, nang ngai anhte manu nga ai, ngu nna byin ai mabyin kaw pa naw, law law lang anhte naw matut nna koi shalai kau ai. Shing n re ai, dai hpe ndang kalang ai na matut nna lai ai, ni a sanggawm sa lam ngu ai hta, hpungda kaw na gaw, dai ni nang ngai anhte kau ging ai ahkying aten ladaw langai mi rai nga mali ai re ai. Nambat masum hta e, aw, mara madi madun a kaw ca, nambat mali hta e, n-gun ningja shajat ya wa re ai, n-gun ningja shajat ya wa. Chyoi pra ai Wenyi a na ga sadi lam hta e, ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hte rau da ya masade ai. Nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw made ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw made ai n rai. Nanhte myit hkum ru myit, myit mung hkum tsang myit. Matut na kasa laika daw kaba 1:8 kaw hti wa ten hta, Chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa e du jang, nanhte n-gun atsam lu la na marin dai. Rai nna, nanhte gaw Yerusalem mare hte Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga htum hkra nye a sakse ni tai na re ai. Ngai grai ra ai mungga langai mi re i, ndai lam hpe i hti wa ten hta i. Kalang lang shinggyim masha langai mi hku na, anhte a machye machyang ni limit byin ai. Anhte galaw gun hpai lu ai atsam ningja ngu ai n-gun lagaw ni limit grai byin. Grau nau nye prat hkrun lam hta, sasana magam bungli ni hta e kalang lang ngai myit chyam yu i, nye a asak hte lami nau n kai ai zawn re magam bungli ni hpe galaw wa aten ni law law nga aten hta, ngai ndai chyum mungga hpe dum ai i. Aw, kasa ni a na lakhtak hta yu dat ai aten hta e, shanhte a na sanggawm sa lam hta hpaji machye machyang hku na gade ma kaba ni ma n re ai i. Dai majaw, chyum mungga hta tsun ai, myit tsaw myit dap rai na, chye dum ai, kung dum ai ni hpe e shinggan da nna, mungkan ga nna n sawn ai ni hpe e Karai Kasang jai lang ai. Na kaw na myit ningja lu. Kalang lang tinang hta hpa arawng aya ma nga ma n shadu, aw, Karai Kasang a magam bungli hta e shakrit shanem let kangka let daw jau gun hpai mayu ai ngu ai a na nawng jau ai myit hta grau kaba ngai n nga ai. Tinang wa mi hpa n hkaw n kyet ai rai timung, Karai Kasang jai lang mai ai lakung lakap hku na shi a lata hta ap dat jang, bungli byin ai ngu ai hpe e, kasa ni a na ban prat kaw na dai ni du hkra na chyum da law, nawku hpung a labau ginhti ni hta yu wa ten hta, law law mu mada re ai. Tsawra ai nu wa ni, kalang lang anhte gaw Karai Kasang a na sakse hkum, sakse hkum nga na manu maka, kaba ai ga si hpe anhte lang nga ahkying aten hta e, anhte dang di lu ai daw hpe bai sa myit dat jang gaw, anhte gaw, hkai wa mi hpa wa n pawk ai law ngu na, myit kaji mat ai aten wa nga chye a i. Ya nang gaw, shi a sape ni hpe e, Madu Yesu bum, sumsing de garai n lung wa shi ten hta jaw da ga sadi gaw, Chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa e du jang, nanhte n-gun atsam lu la na marin dai rai nna, nanhte gaw Yerusalem, Yuda mung hte Samari mung hte lamu ga htum hkra, Mahte a kabu gara shiga laika gaw, ndai a na shawng hta e kalang mi n-gun jaw da chyalu rai nga i. Ngai mung nanhte hte e mungkan htum ai aten du hkra rai nna, arau nga na lam hpe ga sadi jaw da nga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni Chyoi pra ai Wenyi a lam hpe e anhte myit nga ga ai. Nang ngai anhte a sanggawm sa lam hta e ndai lam hpe e myit na me sanggawm sa lam hpe hkrang shapraw wa ahkying aten hta e, lama ma i wan nlem zawn shing n rai myit e, anhte hti wa zawn nbung zawn re hpe nang ngai naw anhte myit nga ga ai kun? Dai ni n-gun atsam jaw mayu hta e, anhte myit malai hkalup hkam la nhtoi kaw na, dai Kawa Kasha Chyoi pra ai Wenyi ngu ai hpe e, anhte kamsham ai hte e lum la ni anhte rai saga ai. Nang kaw, ngai kaw nga ai Wenyi hpe anhte malap da ga. Wenyi gaw nang ngai anhte hpe kaning re ningja jaw nga ta ngu ai hpe madaw, anhte a na sanggawm sa lam hta i ahkrawk tam sawn shachyaw yu nna, dai Wenyi hte rau na gara hku hkrung nna, Karai Kasang a na hpung shingkang hpe shatan shadawng na law, ngu ai hpe madaw, anhte myit n chyan shaw sa wa ga, ngu nna ga saw let, dai ni na mungga hpe hpung dim ai re law.